Fylgstu með bestu liðunum berjast í úrslitakeppni í Dóminusdeildinni. Ef þú vilt sjá körfubolta með Pung, þá skaltu fylgjast með körfu... fyrir hvað þetta? Er þetta í útvarpi eða þetta hvað? Ég afar stoltur pabbi, ég á eina dóttur. Hún líka farin að æfa körfu. En það nú bara upp á punt. Á ég lesa líka hennan kjánatexta niðri? Unnusta mín, Helena Sverrisdóttir, er líki í haukum, en hvernig hennar horf á kettlingarleika sem er bolta? Nei, ég myndi aldrei segja þetta. Því að í fyrsta lagi ég búin að mæta á alla leiki og ég fer á alla útileiki sem ég kennst á. Ég hvet þig til að fyrkjast með úrslitakeppni kalla í Dóminósdeildinni. Ef þú vilt sjá svo hvernig... Klikkaður? Á ég lesa þetta? Já. Nei, takk. Ég geti fengið eitthvað annað til að lesa þetta. Sýndu karakter. Skráðu þið sem hýf og sí. Þið kynni jafnrétti er sex keppni og... Ætla að fara að segja sex, ég heyrðu það. Kynni jafnrétti er keppnis.